Halo, semangat pagi. Ini ada Cipo baru, salah satu dari 12 varian yang keluar di Jipo Founder Day Promotion atau info Jipo terbaru yang dikeluarin Jipo di pertengahan tahun 2023 ini. Nah, untuk ke-12 Jiponya ini seperti ini. Semangat pagi, selamat datang di STH Jakarta Channel. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video-video kami ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta. See you in the next video. Bye-bye. Nah, tadi ada brosur dengan 12 Cipo yang dikasih lihat. Itu brosurnya. Isinya memang cuma ada 12 Cipo ya. Salah satunya adalah ini. Abstrak lain. Jadi keluaran untuk tahun 2012 12 Cipo reguler dengan satu Cipo Special Edition, yaitu Cipo Founders Day. Nah, ini abstrak lain. Bahannya mengkilap. Jadi bahan dasarnya ini dari dasar base-nya Cipo Red Metallic. Tahun 2021 pernah keluar red metallic polos, jadi nggak ada apa-apa, semuanya seperti ini red metallicnya. Jadi kilaunya merahnya bukan kayak black matte seperti biasa ya, tapi metallic begini, kekuningan, keemasan, makanya disebut red metallic. Bikinannya rapi, bagus, sinar dan warna emasnya keluar banget. Nah, di 2023 ini dilengkapi dengan engrave yang berbentuk setengah lingkaran, kotak, garis, tanda panah dengan ada logo Jipo, logo api Jipo dengan tulisan Jipo. Mau tahu bunyinya? Nah, ini 2023 ya. Jadi masih terbatas yang produksi 2023. Bunyi seperti ini. Termasuk oke untuk kelas reguler. Nah, ini suara latar belakangnya agak berisik, jadi minta maaf. Nih, diulang lagi. Cukup ya. Boleh yang berminat langsung aja di STH Jakarta Tokopedia. Stoknya nggak banyak. Harganya murah meriah aja kok ini. 335 atau sekitar itulah, nggak lebih mahal lagi. Kecuali kalau yang mungkin kali ini habis, yang kedatangan atau pasar yang berikutnya bisa mungkin lebih mahal karena ada kenaikan dari agennya. Oke, terima kasih. Semangat pagi, terima kasih sudah mampir di STH Jakarta. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta.